Tamır halqlarıñ meselesi çoq devletlerni qorquza. Çeçenler olsun, başqırtlar olsun, tatarlar olsun ya da bu Kavkaz halqlarınıñ temsilcileri olsa, büyük devletler qorqalar, eger olar Rusiyede bu insanlarğa öz destekni körsetseler, olarğa da soñ sual olur, ya olarıñ topraqlarında öyle halqlar yaşaylar, olar da öz aqlarını qorçalamağa isteyler ve olarıñ meselesi ne olur? Ne içün bu küçük Rusiyede yaşalğan yaşağan halqlarına o qadar diqqat ayırılmay? Çünki çoq Avropa devletleri evelde kolonial devletleri ediler ve olar bu meseleden uzaqlaşmağa qıdıralar. Olarıñ dolaplarda özüñ öyle bir qara, qara künleri tarihında bar.